Première partie avec les Timothées. Salut Timothée. On y va comme dans le trou d'un nègre. Moi je vois rien du tout. Hein. Non, oui. Je me dis quand il y aura. Il m'a repéré là, il me tire dessus. Ah ouais. Ah, on se lève tous les deux. À 3. 1, 2, 3. Out. Oh putain, tu vois, t'as... Là, je suis de la merde. C'est pas grave. J'ai vu un trou. Ah. Putain. Je crois que j'ai pris une gamelle. Enculé. Ouais, je crois. Putain, j'ai pris une gamelle quoi. Attention, il va... Moi je le voyais pas. Moi je vois bien. Ah merde. Bon. Il y a Timo Plongeur juste à côté. Ouais. Non mais c'est qu'il y a du bon, parce que les miennes aussi. Ouais. C'est-à-dire qu'il s'y planque, qu'il faut pas dans le Ah, il est plus... C'est Timothée. Ça tire sur la gauche mec, les gars. Ouais, ouais, je... Ah putain. J'ai fait ça passer de merde.
Steven! Oh putain! Oh putain! Fin de partie. Et j'ai tué Timothée.